ndiperete amene amachitidwa ndi anyamata komanso asungwana amene ndodziwa kwambiri perete, ndipo nthawi imene anali malo ano anaonetsa kuti ndi akadaulo akatswiri pa nkhani zokhuzana ndi za background, ndipo azitionetsa zina mwa zimene iwowa akhala akuphunzira. Silent drill ya lero monga mmene mukuonera pali ma divisions awiri, ina ya atsikana ina ya anyamata, koma zochitika zawo azichita zofanana koma popanda command ina iliyonse, kusonyeza ndithu kuti ndi anyamata komanso atsikana amene ndiwodziwa kwambiri perete komanso zina za background. Zonse zimene zikuchitikazi mukuzionazi zikungochitika popanda command, zokoma zosangalatsa musintha formation, anali ma divisions awiri kubwera pa gadi kubwera ma line, pamene zakoma ndifololedwa kuombera m'manja kusangalala mwa mtundu wina uliwonse. Manja mazimali manjamo manja mazimayi manjamo zokoma zimene tikuziona mkati muno, anyamata komanso atsikana popanda komandi ina iliyonse koma kumachita zinthu zofanana. Olemekezeka anduna, amayi ndi abambo, silent drill ali ndi tanthauzo lake. Timanena poyamba paja kuti perete kutsogoledwa ndi parade commander, komanso inagawidwa ma divisions, imatsogoledwa ndi ma division commanders amene amapereka ma commands, koma apa tikuona perete amene akupangidwa popanda command ina iliyonse. Zonsezi olemekezeka anduna, amayi ndi abambo zili ndi matanthauzo ake. Mwachitsanzo anyamata ndi asungwana amenewa komanso ife tonse amene matidziwa ngati apolisi tinakhala ku training kwa miyezi yokwanira 9, nthawi zinaso 10. Nthawi ngati imeneyi timakhala tikuphunzira kuyambira mkalasi komanso kupita kuma practicals, kumapita panja pa ground, pamene timakhala tikuphunzira zonse zokhuzana ndi ntchito yathu ya polisi. Izi zimatikonzekeretsa ife kuti tikhoza kugwira ntchito pena paliponse, ngakhale nthawi imene palibe munthu wamkulu oti atipange command kapena kuti atilamulire. Chifukwa chake ngakhale m'malamulo a dziko lino muli milandu ina imene timaloledwa ngati ife apolisi kuti tikhoza kumanga munthu amene tikumuganizira kuti ndi wakuba popanda warrant of arrest. Chifukwa chake mudzaona nthawi zina kuti wapolisi amadziyendera zake, mwina anali pamowa koma pobwera kumeneko wamangapo anthu 5 kudzaponya musero. Sizimatengeranso nthawi zina kuti uzidwe ndi officer in charge, koma pamene waona kuti mulandu ukupalamulidwa, ife apolisi ndithu timagwirapo ntchito posatengera kuuzidwa. Izi ndi zina mwa zimene perete amene wa silent drill amayimira. Zokoma zosangalatsa zimene tikuona mkatimu, zonse zimene zikuchitika apa, anyamata atsikana kumapanga zofanana nthawi yayitali, osauzidwa kuti tipange choncho. Imeneyo ndi silent drill. Manja mwazimayi tikuona mkatimu atsikana koma kunyamula mwendo ngati ndi nyamata, kunyamula mfuti kuigwira ngati ndi nyamata.
anthu kumadabwa kuti zimenezi mwaphunzira nthawi yake yomweyi. Zimene zimachitika ndi zakuti miyezi imene anyamata ndi asungwana amakhala ali ku training tsiku ndi tsiku, amakhala akulowa class komanso pa ground kuphunzira zinthu ngati zimenezi komanso zina zambiri. Tikuona pamene paja kuzapanga 1 pakatipo 0 kumapetonso 1, koma zokoma kwambiri zonsezi zikuchitika popanda komandi ya mtundu wina uliwonse ndi wina aliyense, ndi silent drill. Manja mwazimayi zokoma zimene zikuchitika mkatimu. 0 wakukhala ngati ali ndi moyo, kutembenuka koma zatembenukanso mbali nayi, kumenya mfuti mofanana, kuinyamula mfuti mofanana, kuitsitsa mfuti mofanana. Izi ndi zimene ana anu, achemwali anu, achimwene anu, amayi ndi abambo amene mukutimvera uko akhala akuchita nthawi imene anali pano pa Limbe Police Training School miyezi imene 9. Zosangalatsa kwambiri zimene zikuchitika mkati muno, silent drill. Ndimanena kuti pali ma divisions awiri amene akupanga silent drill, division ya atsikana komanso division ya anyamata. Tikuona pamene paja kulemba M, P komanso S. Kutanthauza kuti M for Malawi, P for police and S service. Zonsezi ndi mkatikati mwa Perete. Tanena kuti Perete akanali mkati sikuti tamaliza. Malawi Police Service kupanga mofanana osakuzidwa komandi ina iliyonse, koma anyamata ndi atsikana kumangolowana kuti akupanga zotani. Pamapeto kudzangozindikira kuti apanga MPS kapena apanga division kapena apanga what we call guard. Silent drill. Perete amene chidule chake tikhoza kunena kuti ndi samale ya zimene anyamata komanso atsikana akhala kuphunzira makamaka pa ground, osati class koma pa ground. Kumadzaona ngati akujambulitsa chithunzi, komano si chithunzi koma ndi mbali ya Perete. Zokoma kwambiri zosangalatsa. Perete tikunena pano ali mkati. Anyamata ndi atsikana amenewa lero lomwe lino akhala akuwuzidwa kumene apite kukagwira ntchito yawo, ndipo kumeneko zikapezeka kuti nthawi ina mwina ndi kuma patrols, kapena mwina ali pa ntchito pa office, kapena apita kokaonera zisankho, kukapereka chitetezo ku zisankho. Zikapezeka kuti mwina akumana ndi issue imene ndi yachilendo kwambiri, mwina mkalasi sanayipange kava kuti izi tingapange bwanji, akagwira ntchito imeneyo olemekezeka nduna, amayi ndi abambo, a Inspector General komanso a Deputy Inspector General ndi High Command yonse ya Malawi Police Service avomereza kuti anyamata amenewa apya akwanira pa kukhala wa polisi m'manja mwawo pamene akubwerera kuma divisions kwawo kumene anali poyamba, kuti zochitika pano zipitirire monga mwadongosolo.
Our guest of honor, Honorable Minister, the parade commander there marching forward. Permission.